Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Tulandireni kuno kunserema boma limene la Machinga komwe Profesa Arthur Peter Mutharika ali ndithu pa tuwa yomemeza anthu kuti akamuvotere pa zisankho zomwe zichitike posakhalisa pa 16 September 2025. Awa ni malo achitatu kuyima. Malo oyamba anayima mosakonzekera pa Idulusi kumangochi, kenako anayimanso pa malo ena otchedwa Chiponde. As you can see, Nantindi wa pamenepo sangalalira Profesa alipano paperekeza jaji olemekejera Samia Suleiman alipompano ikonaso olemekejega Dr. Ben Piri alipompano olemekejega Bwana Bright Saga Vice President Eastern Region alipompano ikonaso Shadrack na Malomba nene iwajibani ya TVP komanso Profesa Peter Mutharika alipompano. Loya
amene akuti walandira tati pano panselema ayimike chala mwamba. Chenja weve atati flaja bule kuno. DPP waye! Atati waye! Amene akuti pa 16 asazuka 6 kwa mama wa ulendo kavota kukavotera chimanga 4 ndi atati ayimike chala mwamba. Atati gemu ya gona hii, gemu ya ata hii. Konzekerani tati pa 16 tizakutengani ku Page House kukakushani ku State House mukagwira ntchito yopulumutsa Malawi. TPP waye! Pa nthawi ino mundilole Vice President Honorable Bright Musaka kuti ayankhule mawu awiri atatu atizusire bwana. DPP woye! Professor Arthur Peter Mutharika woye! Mai Gertrude Mutharika woye! Machinga woye! Selema woye! Ipetose woye! Bwana, Moja bro, mpaka tiga Bwana kuno ndikumachinga kalowa machinga sopano kuja anthu tunaja chiteze kuja ndikuno. DPP woye! Chimwemwe ichi chifukwa chakuti anthu akuziwa kuti mene akuona lino a president chiteze sazaja so. DPP woye! Anthu awa mavuto awo ndi ankhani osaneneka. Kuno kunselema chakwera kupangirani chani? Alipanga potera chakwera kuno. Mavoti ose ndi andani? Mavoti ndi andani? Chala mwamba cha ndani? DPP woye! Bwana maulemu ndikupempheni kuti muyankhule anthu anu pano panselema. So you know, graduate from Sasa College. When you get to Katika, I mean, I'm Mangoti South. Constituency area by you don't have Your Excellency. Uno Machinga Northeast. Kuimana huyu jamani apimila kuno ndipo akupesa kalichendele. Amene wa mabasa yantukanika akulowa ku parliament DPP waye Your Excellency anali kudali. DPP oye! DPP oye! DPP oye! Selema oye! Selema oye!
Tonse oye! Mwanose! Mwibanji! Ine nimekwambili. Assalamu alaikum. Kwamba nipeleke ulemu kwa former First Lady Professor Gedru Mutharika, komanso ulemu kwa VP East, the Governor, the Director of Mine, the Youth, the Comedians, the Eastern Region, the all separo amene akulanda ulemu wawo. Choyamba ine ndosanga kwambiri kuona nkhope zosanga chonchi, ndikuti zikomo kwambiri. Ngakhale kuno kuli mavuto kuti ena kudya chitenze, koma sio anthu kwesesa kwambiri, kwesesa kusanga mtima umene ndi wabwino wamphamvu kwambiri. Timiwoye choti dikirani chipulumutso chikubwera posachedwa. Timiwoye ine ndinavomera kuyimanso kwa chinthu chiwiri. Choyamba kuti ndipulumutse dziko lino. Dziko lino lili pa moto, dziko lino lavunda, lili pavuto kwambiri, lili ndi kansala. Tifuna chose kansala imeneyo kuti dziko lino likhale ndi moyo. Timoye chachiwiri, ine ndifuna kukonza Malawi watsopano. Si Malawi wakale uja wankhanza ayi, koma Malawi wachikondi, wanthu onse okondana, osaopa boma, munthu osamangidwa akankhwa chilichonse. Malawi amene oyenda amene ndifuna kubwera kuno ku Malawi. Timoye komanso ndikufuna Malawi okomera anthu onse. Anthu onse kuyambira Mphalagola ku Mchinji, Chauchitipa mpaka Nsanje. Anthu onse akhale Malawi okomera anthu onse, osati mtundu umodzi, dera limodzi, kapena mpingo umodzi. Tonse ndi Amalawi, ndipo amayi tikayenda ufulu kufuna kulikonse pekita msonkhano. Mufuna kupita kwa Goliath, mupite kukachita msonkhano. Pakusema pakudoanga msonkhano osakhapidwa ndi chikwanje ayi. Osakhapidwa ndi chikwanje. Ndifuna kuno mtendere. Ngakhale kuno gavana wathu dzina lake ndi chikwanje, koma ndi chikwanje cha mtendere kwambiri. Timoye sitimakhapa anthu ayi, timakondana. Choncho ndikufuna Malawi watsopano mene tichita kwa kuti onse chichitike. Chachitatu ndabweranso ndi manifesto. Timoye manifesto yabwino kwambiri yokonda Malawi. Timati people say that manifesto. Leo tinyamangama manifesto meyo kuzungulira mioyo ya anthu.
Di manifesto imeneyi idachosa chuma chonse kutoka ku Lilongwe kupita Madera. District yonse ikhandi budget yao. Afro kumanga nsewu, sukulu, chicho chinakufuna, chipata agwizani, amange zimezo, kuma fademe nshido ansamu mumu, kulina anso akaini mayopizani na. People-centered government. Lezo digital, pakizumawa decentralization. This is government kunaendelea sasa. Koma sibaizina da sopano, bonga sukulu, sopano mozibila kusukulu ya ulele. Primary mpaka secondary school ya ulele. Kwa nitengeze makolonse. Nikalapela kowina. Mwana alipamuzi. Sai kusuko. Azandi zuwai. Because kuli yanga yata umada ningoji usaiwale 16 ukavote audience akavote shoti vote first round shonga kakla second round ubeza de atibira kisana they don't set win first round tambana audience akavote mukatuwa pano mupite komondi wauza ntoyo semaka chipulile ena uvulika imizi mauze zimezo kudaka vote komanso akavote first round tambala jimawamena ndikuti ziko kambi zikwandilandila ambuya udasa nonse zikomo Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.